Acte 4e, Scène 1, la nourrice. Mon âme est saisie d'horreur et d'effroi. Un malheur effrayant se prépare. Le courroux de Médée s'augmente et s'enflamme d'une manière effrayante, et ses fureurs passées renaissent. Je l'ai vu souvent, dans ses transports, attaquer les dieux, et forcer le ciel même à lui obéir. Mais ce qu'elle médite en ce moment doit être plus terrible encore et plus étrange. Car à peine s'est-elle échappée d'ici, d'un pas furieux, pour se renfermer dans son funeste sanctuaire, qu'elle a déployé toute sa puissance, et mis en œuvre des secrets qu'elle-même avait toujours redoutés, et tout ce qu'elle connaît des malfaits cachés, mystérieux, inconnus. Puis, en tendant la main gauche sur son autel funeste, elle appelle tous les fléaux qu'enfantaient les sables brillants de la Libye, et ce que les cimes glacées du Tauros tiennent en champ sous la neige éternelle. Elle appelle tous les monstres. Attirés par ces évocations magiques, les reptiles sans nombre s'élancent de leur retrait. Un vieux serpent s'avance, traînant avec effort sa masse en énorme. Il allonge les trois dents de sa langue et cherche des yeux la proie qu'il doit dévorer, mais les paroles magiques le troublent. Il replie ses anneaux et ramène tout son corps en spirale. C'est peu de choses, dit Médée, que ce monstre naît dans les parties bassées de la terre. C'est au ciel même qu'il faut demander ses poisons. Le temps est venu de m'élever au-dessous des enchantements vulgaires. Il faut que ma voix descende le serpent monstrueux qui s'entend comme un vaste fleuve dans l'étendue du ciel, et presse dans ses nœuds immenses les deux monstres, dont le plus grand favorise les Grecs, et le plus petit des Tyrènes. Le serpentaire ouvrira ses bras qui s'entraînent l'immense reptile, enchaîne l'immense reptile, et les forcera d'épargner ses poisons. Je veux aussi, par mes enchantements, attirer Python, qui osa combattre contre deux divinités. Je veux avoir en ma puissance l'hydre de l'âme, avec toutes ces têtes hideeuses qui renaissent toujours sur les bras victorieux d'Alcide. Et toi aussi, viens, dragon vigilant de Colchos, qui t'endormis pour la première fois à mes accents magiques. Où court cette menace furieuse dans l'égarement de son humeur cruelle? Quel nouveau crime nous prépare la violence de ses transports? Son visage est crispé de colère. Elle agite fièrement sa tête avec des gestes effrayants et menace le roi lui-même. Croyant à la voir que c'est un exilé, à la dent rougeur qui colorait ses joues succède une horrible pâleur. Toutes les teintes paraissent tour à tour sur sa figure changeante. Elle porte ses pas de tous côtés comme une tigresse à qui on a dérobé ses petits parcours dans sa fureur les forêts de Gange. Ainsi Médée ne sait maîtriser ni sa rage ni son amour. L'amour et la rage conspirent ensemble dans son cœur. Que va-t-il en résulter? Quand cette furie de la Colchide quittera-t-elle ce pays? Quand délivrera-t-elle notre royaume et nos rois de la terreur qu'elle inspire? Au soleil ne retient plus les rênes de ton char. Que la nuit bienfaisante vienne à grands pas éteindre ta lumière, et que l'astre brillant qui la précède se hâte de terminer ce jour si plein d'alarmes. Si tu veux savoir, malheureuse, combien tu dois haïr, rappelle-toi combien tu as aimé. Je souffrirai ce royal mariage sans vengeance, je perdrai sans profit ce jour si instamment demandé, si difficilement obtenu.
Tant que la terre se balancera au milieu de l'air par son propre poids, tant que le cours des astres lumineux déplorera ses saisons dans l'ordre accoutumé, tant qu'il sera impossible de compter les sables de la mer, tant que le jour suivra le soleil et que la nuit ramènera les étoiles, tant que l'ours du pôle restera suspendu au-dessus des flots, tant que les fleuves iront se jeter dans la mer, la soif de vengeance qui me dévore, loin de s'éteindre, ne fera que s'irriter davantage. Ni la rage des bêtes féroces, ni Scylla, ni Charbide, dont les gouffres s'égloutissent les mers de Lusonie et de Sicile, ni l'Etna, qui de son poids écrase la poitrine de Encelade, ne peuvent égaler la violence de ma fureur. Le fleuve le plus rapide, la mer la plus orageuse, l'excès soulevé par le souffle du chorus, la flamme excitée par le vent le plus fort, n'arrêteront point leur cours impétueux de ma colère. Je renverserai tout, je briserai tout. Jason dira-t-il qu'il redoutait Créon et les armes du roi de Thessalie, mais le véritable amour ne peut rien craindre. En admettant même qu'il ait cédé la force et obéi par faiblesse, il pouvait au moins venir trouver son épouse et se ménager avec elle un dernier entretien. Cet homme si fier ne peut là être pas osé. Il pouvait sans aucun doute obtenir de son beau-frère de reculer l'instant de mon départ funeste. On me laisse un jour pour embrasser mes enfants. C'est peu, mais j'en plains pas, car j'aurai le temps qu'il me faut. Ce jour, cet unique jour, verra s'accomplir des choses qui feront l'entretien de tous les jours à venir. J'attaquerai même les dieux mêmes. Je ébranlerai à la nature entière. Le malheur a troublé votre raison, princesse. Calmez-vous, reprenez vos esprits égarés. Je n'aurai pas de repos quand j'aurai vu toute chose s'abîmer avec moi, que tout l'univers périsse. Il est doux de mourir en l'entraînant dans sa ruine. Songez à tout ce que vous avez à craindre. Si vous persistez dans ce fatal projet, il n'y a pas de point de sûreté possible à attaquer ceux qui ont la force entre leurs mains.